Sanción. Cierre de puerta. Permiso, por favor. Cierre de puerta. Sí, 17. Cierre de puerta.
Próxima detención, Los Orientales. Cierre de puerta. El 8. En el Metropolitano. Cierre de puerta. Sí, el Metropolitano. Mire, toda la gente de Melipilla llega al Metropolitano. El Beto también llega. Senta. Se llama extremaunción, ¿no? Es la extremaunción. Capaz que el fin de semana tengamos que ir a Melipilla, bueno. Bueno, lo que
sea lo que tenga que ser nomás. Dígame. Ya. Sí. Cuando se va a hacer una calle, claro, no te porque yo sí, no, está bien, pues. Entonces no voy a, ya tampoco voy a tampoco ya entonces no, mejor así, no sacamos un cacho de cine, ¿sabes? A mí me interesa que se quiera más nada más, por lo demás, importa la sola, mira, puedo decir que me importa la sola, nada más, ya. 65. Policía en videollamada, yo creo, no videollamada. Atención, Francisco. Cierre de puerta. ¿Qué, mamá? Usted tiene toda la información, entonces empieza a hablar. Ya, porque bueno, oye, ya el señor Messina quiere su vida. Mi señor padre. Está fumando como ahí, con los vecinos chicos ahí, cuidando ahí con los dos terremotos. Sí, que la ayuda, pero cada uno tiene que hacer lo que corresponde al trabajo. Ella tiene todas las comodidades para estar. No, sí, mira, no te preocupes, estamos bien. Estamos bien. Esa ahorita, cuídate mucho, cariño, mi papá, estamos hablando, ¿ah? Cuídate. Ya, yo llevo al cuarto, me lo pongo allá. Entonces, apuesto también, que me está. Etiqueta de atención, Cristóbal Colón. Cierre de puerta.
tomar la mano, la recomendación a línea 1. Se recuerda que todo debe descender. No olvide llevar todas sus pertenencias. Por su atención, gracias. Rodrigo. No, no puedo. No quiero, no quiero ir al túnel si me insistís solo. Todos los pasajeros tienen que descender. Vengo de primera conectora. Hola. Chao.